Hi guys, manimpyo ta. Trapos? Trapo, balhin, trapo na sad. Palinasad, paspas ka ayo, trapo lang diapon. Trapo lang diapon sa gawas. Palina po ta sa pikas. Trapo. Sige na lang trapo. Winawal na. Safka, trapo na po. Tabunan na man na. Next na po ng limpyo. Hugas plato, trapo. Tapo na sad, map, trapo. Palhin na po sa sala, trapo, limpyo, silhig, balhin alsa, kakapoy na lang. Silig na po. Map. Map lang di hapon. Sige na love map. Hapit na gyud mahuman. Map. Salamat kayo sa inyong pagtanaw sa akong vlog. God bless.